Kardom. So jirpo jirpi atum, pini ne nanglitum aphan nangthanji pu abangke, ilitum la status video kosonsi edit nangji ma labang pini ne nanglitum aphan nangthanji. Ilitum la status video editji pulote nanglitum aphrangsi ke la isi app download nanglang Play Store along pen. Lasi kopi app ma labangke non neli nanglitum aphan nangthanpo. Lapen te kosonsi edit nangji ma labang ta neli nangthanpo. Lasi video abangke cheng pen kejut an lang clear non. Itum laso app downloadji pulote aphrangsi nanglitum la Play Store app open nangpo. Play Store app open det te nanglitum ladak tok nangpo AV Player, AV Player pu hala thaksi, AV Player pu hala dolo. Anke ko ladak ta hala thaksi AV Player pu do hala, hala dak lo ber nangpo nangtum. Dak ber det te nanglitum la install nangpo. Install nangpo, mane MB kom o lasi tangdap oji. Install nangpo. So guys, tangpo. Tang-etlo. Anke non neli back berpo, anke laso app kosonsi open nangji ma neli nangpaklangpo. Laso app lake lahelo, AV Player. Laso app non neli nangtum aphan nangpaklangpo. Laso app nanglitum tahini open nangji. Ephong open ke laso nangcheklangji, la allow pu, allow pu along ber nangpo nangtum. Anke laso ako laso nangcheklang tuli, ako non ephong ber thu nangpo, non ephong open thu nangpo, anke mepo. Anke ladak nanglitum la aber si along ber nangpo nangtum. Dak ber nangpo anke laso nangcheklanglo. Anke ladak nanglitum nahok ta ber nangnelo, hala thaksi la line thom do. La line thom along ber nangpo nanglitum. Anke hala library pu along nanglitum ber nangpo. Anke ladak ber det te anke hala everything, la everything pu along nanglitum ber nangpo. Ladak ber detlo te lahai ke, mane nanglitum aphone along kopi pima lun kedo ke ladak nangcheklang-etpo. Anke video kosonsi ka-edit nangji ma labangke, ladak nanglitum mane example neli dak nangpaklangpo. Nanglitum ladak kopi alun si ke-editji ma nanglitum ladak pen lun ejirba alun select nangpo. Neli non ladak nangpaklangpo, isi bak alun. Neli la Hinchong pu Karbi alun. Laso alun si edit nangpaklangpo. Laso alun editji pulote nanglitum ladak line thom do, la line thom along ber thu nangpo. Anke hala visualizer pu, visualizer pu along nanglitum ber nangpo. Ladak ber detlo pulote nanglitum lason nangji. So guys, lason theklongji. Anke la template abang, la template abang me-o-e, nanglitum ladak template nang, laso app along nangkedun template lake lahai helo, lahai ke me-o-e, lasi nanglitum dak template akaprek a-template mane nang-add me. Anke nanglitum template nang-addji pulote aphrangsi nanglitum template download nanglang Google along pen. Lasi Google along pen nanglitum download ekdom simple, lasi description alongsi neli link pipo, nanglitum direct link along pen download mepo. Anke nanglitum la template download tang-etlo pulote nanglitum kosonsi template nang-add nangji ma, lata neli non nangthanpo. Nanglitum download tang-etlo pulote back ber nangpo. Anke la file manager, file manager along nanglitum open nangpo laso app. Anke ladak open nangpo, anke nanglitum template download tanglo pulote lason a-file si nangcheklangji. Lason neli laso file non open po. La open-etlo anke ladak pen la isi ma isi template nanglitum dak select melo. Kado angton a-template ta ilitum add me sitame apor cho-opo, lasi neli non example aphan isi ma isi template si nanglitum aphan nangpaklangpo ke-add, kosonsi ke-add nangji ma. Neli non laso template ke-add nangpaklangpo. Nanglitum jongsi la addji pulote ladak click nangpo ephong. Anke la videos pu do, la videos pu along ber nangpo. Anke la AV Player, la AV Player pu along ber nangpo. Anke laso template ladak nang-add-etlo. Anke nanglitum dak background image mate photo, nanglitum a-photo chibidunji pulote dak chibidun me. Photo kebiji lake nanglitum la pencil icon along ber nangpo. Anke la image pu do, image pu do dak do, hala image pu, hala thaksi image pu along abang nanglitum ber nangpo. Ako ladak la image pu along ber thu nangpo. Anke la custom image pu do, custom image pu chingden la khali box do, laso box along nanglitum ber nangpo. Anke ako la bersi la pick image pu do, pick image pu along nanglitum ber nangpo. Anke nanglitum la gallery along kopipi a-photo ma kedo ladak nangcheklang-etpo. Anke neli example aphan laso photo addpo. So guys, add-etlo. Anke la la mane aphrang nangthu la egrim apot abang dokok, laso scene abang dokok, lasi laso scene kapavirji aphan ke nangtum puthot la pencil icon along berthu nangpo. Anke image pu la kethom angdeng abang, la kethom angdeng along abang nanglitum ber nangpo. Anke la general pu do, general pu along ber nangpo. Anke la tick scene do mati di, la tick scene along nanglitum ber nangpo. Anke la egrim a-scene abang prai-etlo. Lasi video abang ke lalo. Anke nangtum ephong play nangpo. So guys, lahelo. Anke laso video nanglitum kosonsi gallery along save po. Ke-save lake ekdom simple. Nanglitum lapu la thaksi la arep nangthu ladak ber nangpo. Anke la export pu do, la export pu along ber nangpo. Kache-save start pu. Lasi neli mo save tang-et nangpeklang thurongpo, video abang skip det po non ke. So jirpo jirpi atum, video abang ke save tang-etlo, lasi video abang non ilitum lang pondet na. Charli dunde, thepai thereng therere, inglong arlok si do kaike. Thare ne run ne tangte, chiklo arni checharpe, keboi dera jang ne ke, chojak aret nangphan ke. So jirpo jirpi atum, a video ke la-an chotlo, lasi nanglitum jongsi kelang pen asap bak theklo pulo tangte nanglitum like, comment pi-ik vek tha. Athema nanglitum la video langpo, like abang pipedet titi, lasi like abang pivek tha. Lapen ne channel jongsi first lang kevang pulote subscribe ik vek tha, lapen te subscribe det pen hala bell icon ke bell abang te niri. Lasi pini video ke la-an chotlo, kardom.